Hey guys, welcome back in with me Husen. So, kali ini aku bakal bercerita. Jadi tadi malam itu aku dihubungin sama Jobstore. Kebetulan aku sama Betet itu lagi mau datangin Madan sama siapa? Madan, Willy, sama Raden. Dia lagi turnamen ya, game. lagi turnamen game. Aku sama Betet ini kaget karena tumben Jobstore bilang mau bikin konten, dia mau explore sendirian ke air terjun Bidadari. Nah, pas sampai di sana, Ucup ini bener-bener apa ya? Dibilang telepon itu kayak panik kan? Aku bilang, hah, Jobstore yakin kah? Sepanik ini biasanya Jobstore ini paling pemberani. Iya, dan aku dia nggak bukan takut. masalah ini Sen. Aku tuh mikir malah binatang gitu loh. Ya di sisi itu aku mikir, oh mungkin ada orang jahat. Karena kalau masuk hutan itu lawannya cuma dua. Kalau menurut aku, kalau bukan manusia sendiri, Iya. kalau enggak hewan buas. Hewan buas. Nah terlebih Ucup ini paling pemberani kan. Kalau setiap dia bikin video dia masuk sendiri juga nggak masalah gitu. Tiba-tiba sampai ngubungin gitu. Jadi aku panik. Jadi ini aku dikasih lihat potongan video tadi malam yang hasil dia explore. Kalau gitu kita langsung reaction aja videonya. Kita semua sudah berkamar semua. Nyimpan kamera, dan kita pas mau balik itu nggak sengaja kita ngelihat pohon Iya pohon. seperti mau tumbang gitu ya. Kelihatannya tuh kayak ada yang naikin gitu. Iya, kelihatan Jadi kayak mau roboh gitu. Iya, kelihatannya. pohon itu kayak mau roboh, cuman nggak jadi balik lagi pohonnya gitu ya. Iya. Dan itu jelas banget kita lihat secara mata kita ya. Dan kita juga belum tahu itu entah monyet atau hantu ya. Tapi aku Iya. kalau mikir hantu itu kayak kurang masuk logika ya. Soalnya kalau logika itu pas di sana yang lihat nggak cuma satu orang. Tapi banyak. Kita banyak satu tim, semua tim juga melihat. Bilang wah paling orang hutan, paling. Kalau orang hutan Sen ya, nggak mungkin sampai pohon itu sampai kayak mau tumbang gitu. Iya. Pertama aku mikirnya itu soalnya pohon itu sampai begitu logika aja ini kan hutan wajar gitu. Karena baru kedua di situ aku dengar nggak cuman suara. Itu pas keduanya Sen, pas kita kedua, ya. kita ke mobil kan, pas mau balik lagi Itu baru kita suara. nah itu suara tuh kedengaran, kita Iya. stop dari mobil kan, kenapa itu suaranya. Nah pas kita ngeliat suara lagi kan, kita sorot pakai lampu motor yang Iya. itu, kita sorot pakai lampu motor, ternyata ada lagi pohon itu yang Iya, mau bener. tumbang. Dia seolah-olah kayak mau loncat ke pohon satu ke pohon yang berikutnya Iya. gitu. Pertama dipikir tadi ya itu, tapi di situ suaranya macam-macam. Ada suara babi. Pertama aku bilang sama Ucup, Cup, enggak itu bukan hantu, itu bukan apa, itu pasti hewan. Iya. Paling segerombolan babi atau apa gitu. Mm-mm. Tapi pas di sesi itu kita pikir ya udah paling Ya hewan. udah, paling hewan. Sudah, itu Nah. lewat aja. Oke, jadi mempersingkat cerita, dan di situ aku sama Nopal inisiatif besoknya kembali ke hutan itu banyak, karena tim aku kayak Raden, Willy, si Madan lagi turnamen Iya, kan. turnamen. Pas saat itu jadi kita nggak enak ngajak mereka, ya udah kita inisiatif sama Nopal masuk ke hutan itu berduaan. Berduaan aja. Nah setelah berduaan kita masuk itu, dan di sini aku sempat nge-record guys, cuman ya, oke dari awal ya, nih aku lagi opening sama Nopal berdua, langsung aja kita skip. Cuman masalahnya itu aku nggak sempat nyalain tombol audio cuy, Jadi nggak ada suara. nggak ada suaranya. Oke, jadi kita langsung aja play videonya. Ini nggak ada suaranya ya guys, jadi nggak ada suara sama sekali. Ini aku sama Nopal lagi explore seperti biasa, dan kita melihat pintu gerbang masuk ke arah air terjun Bidadari malah. Iya. Kita masuk sama Nopal. Ini yang megang kamera aku ya, aku paling depan mimpin, Nopal berada di belakang aku, dan kita coba untuk masuk ke hutan itu. Kita cepatin aja guys. Nah pas saat masuk kita belum ada mengalami gangguan Pak ya, belum ada Pak ya. Nih kita sorot kiri kanan, kita sorot, oke. Jadi belum ada mengalami gangguan, ya udah kita masuk aja ke dalam. Oke. Ini masih mengeksplor kiri kanan Pak ya. Nah di sini aku sempat berucap, oke, buat penunggu yang di sini, kami sudah berdua nih. Jika kalian memang benar ada, tunjukkan eksistensi kalian, karena kami lagi berdua nih. Nah di situ aku mikirnya kan kalau itu kayak sosok jin, kita nggak takut. Oke, jadi kayak ada suara biasa lah, suara kecil lah. Ya udah kita abaikan aja, kita lanjut jalan ke dalam, terus kita cepatkan dikit. Oke. Nah Nah, di sini
kita menemukan danau. Iya. Nah danau ini kita stop dulu kali ya, kita ngomong-ngomong dulu. Nopal, kita stop di danau ini Nopal. Kita bakal terus masuk ke dalam situ. Nah di sini aku sempat cerita di kamera. Oke, jadi kemarin itu aku sempat dengar dan melihat di pohon itu ada yang mau roboh, cuman nggak jadi. Dan sepertinya di pohon itu kayak ada makhluk hidup lah pokoknya. Iya. Makhluk lah intinya. Nah makanya di sini aku sempat cerita di sini di danau ini. Sayang nggak ada suaranya cuy. Nah sempat cerita. Jadi aku belum ada inisiatif untuk masuk ke dalam Sen. Jadi kami di sini dulu kan sama Nopal. Kita cepatin dikit. Nah di sini aku balikan kamera, aku nge-vlog, aku ngomong oke, buat penunggu yang di sini aku bilang kan kayak seperti biasa lagi. Kalau benar ada. Nah di sini aku langsung dengar suara Sen. Dengar suara nih, aku yang nunjuk kayak gini kan. Habis ngomong gitu kan, tunjukkan eksistensi, langsung ada suara. Langsung ada suara. Suaranya itu Sen dari atas pohon kan. Langsung kayak ada yang loncat ke bawah. Terus jelas banget itu. Baru dia jalan. Langkah. Iya. Langkahnya tuh pun gede. Set. Srek. Pelan ya. Srek. Nah itu aku melihat tuh, wah tuh guys ada suara dari sana guys. Iya, kan apa? Injak itu daun kering. Tuh ada suara dari sana guys, aku bilang kan. Wah dia mendekat suaranya kan. Kita tetap tenang Pal, kita tunggu siapa tahu itu binatang atau apa. Momen ini bisa ketangkap kamera. Jadi kami itu belum ada kepikiran untuk lari, nggak ada takut. Kita tunggu momen dia suaranya itu semakin mendekat cuy. Srek. Iya. Srek. Deketin kita kan. Srek. Cuman langkahnya tuh besar banget guys. Kayak monster intinya. Ini terasa banget. Jadi aku sempat nunjuk di situ. Sempat nunjuk. Oke, jadi di situ suaranya semakin dekat. Wow. Gila. Ini kita tetap nunggu sama Nopal, belum ada panik. Soalnya kan penasaran suaranya itu binatang apa sih? Iya. Kita mikirnya masih binatang gitu. Iya. Tapi kedengaran dan langkah. Kedengaran. Ini aku nunjuk ini. Nah, ini aku nunjuk ini. Pas nunjuk ke atas kan? Nah, pas saat nunjuk itu suaranya semakin dekat. Dekat banget pokoknya. Dia stop. Jadi pas saat semakin dekat langkah kakinya itu stop Sen. Dek. Stop jeda 3 detik paling. 3 detik. Baru kami tunggu nih. Stop. Ya mana? Udah lama 3 detik. Langsung dia bilang gini Sen. Wah. Suaranya tuh antara manusia yang besar dan campuran binatang suaranya. Berarti suara itu menggema. Iya, menggema Sen. Dan di situ aku belum lari nih. Wih, terdiam gini kan nih, kamera aku terdiam kan. Aku lihat Opal langsung di belakang aku. Hilang langsung. Nah, belum. Ini aku sempat nunjuk. Opal langsung hilang. Langsung lari aku langsung. Lari. Soalnya aku takut itu seperti beruang. Suaranya itu Iya, benar. Itu sudah jadi, yang aku takutkan. Yang kita takutkan itu bukan masalah dari hantu ya atau apapun. Binatang buas saja. Kita takutkan binatang buas karena kita juga nggak bawa perlengkapan kayak alat perlindungan diri ya. Nggak ada benar. Tangan kosong. Cuma pegang HP aja penerangan. Oke, jadi setelah itu kan kita lari, baru kita ke mobil Pak. Iya, ke mobil dan di mobil kita berusaha untuk mencari jaringan untuk menghubungin Raden, Willy sama Madan. Dan di situ sempat ngubungin kamu juga ya? Iya. Nah, kebetulan mereka juga nggak jauh dari lokasi Raden ya. Iya, jadi menghubungin mereka dan mungkin sekitar setengah jam mereka datang ya. Dan kita agak sedikit panik, semoga mereka datang cepat-cepat. Setelah datang, kita di situ bersedia bawa perlengkapan banyak ya, alat pertahanan diri ya. Kita mau masuk lagi ke dalam, kita pastikan apakah kita buktikan itu kita buktikan sosok apakah yang ada di dalam itu cuy. Oke guys, di yang video kedua ini saat aku, Raden, Madan sama Willy datang. Nah, pas panik-paniknya Cup Sword kita datang di situ. Tapi kita sudah bawa perlengkapan perlindungan diri. Tapi kita udah balik, udah siap dengan senjata semuanya. Yang terburuknya kalau memang di situ ada orang jahat, kita siap bela diri. Iya, benar-benar. Kalaupun ada hewan buas, kita siap bertarung juga. Iya. Setelah lumpur, Mas. Ada tadi. Jaga luang, Tat. Enggak. Itu nadi suaranya. Kayak mau gitu. Posisi siap itu.
Itu posisi siap. Cek kiri kanan. Senjata pegangnya itu tuh. Sembarangan dulu. Lihat dulu. Kalau dia berontak baru hantam bright aja kita. Ya Pak. Kemana nih? Ada ke mental, kalau ada mental maju, kalau tidak ada mundur. Masalahnya dari tadi situ kan ada jejak kaki nah. Itu jejak kaki Iya. manusia. Iya, takutan tuh orang nggak kejagaan. Iya. Jaga apa ke dalam tuh? Takutnya aja. Buah dari dalam. Hah? Buah. Ada tuh. Ada buah ini non bukan. Tapak orang. Kalau gaer maju. Oh, ini belum merasa Bang tadi. Ya ke atas. Pokoknya kalau orang kita kalau berontak baru sikat. Kalau biasa-biasa aja nggak usah. Dan disikat dulu. Coba sahabat lihat kiri kanan tuh. Di belakang aja ya. Kayak buang. Itu masalahnya. Kalau beruang mau nggak mau hantam bright kita rame-rame. Beruang tuh sekarang. Bagus tuh lah kayu panjang, maksudnya lagi pas ya kayu panjang. Jadi duri ya. Bil, gitu. Sabar-sabar, hati-hati Bil ya. Ayo maju ya, jangan belakang. Di parak mana kan? Dari kanan. Itu. Sabar, belakang. Dari kanan. Dan backing Yuli dan belakang dan. Dulu langsung bak aja tuh dan. Stop ya, sambil stop ya. Ada kah? Dan mana? Tuh, masih ada. Ya. Iya, di situ. Jangan maju dulu, di atas das pohon nih. Jangan maju ya, Win. Di kanan ini nih. Jangan maju dulu. Lihat kiri kanan, center, depan. Di kanan ini. Kanan. Di kanan kita nih. Depan ayo. Jangan, stop ya. Mundur ya. Iya. Mundur sini. Babi ini. Mundur ya. Kita selama syuting aman aja kan? Bisa disorot kan? Anak berak lagi. Oke guys, jadi ini kita kesini karena tadi kita barusan ada gangguan dan ada suara, aku lari cuy, kayak suara monster gitu. Dan kita kembali lagi bersama tim-tim yang lain. Sabar udah, hati-hati ya. Oke, pasang pan lagi semua. Ya. Lanjut. Udah pelan-pelan. Lihat kiri kanan ya. Hati-hati yuk. Tadi situ aku dengar yuk. Kecilin buat rapat, jangan lincah. Masuk aja. Jangan, kita stop di sini. Belakang Pak. Lihat belakang Bang. Aman. Jaga belakang. Gimana suaranya? Ya lari lah dia.
Oh, ada suaranya, ada suaranya. Hati lah. Hah? Tadi sini tadi. Sini ya. Terus itu suaranya dari situ dari situ. Dan jangan masuk dan jangan masuk dan jangan pencar. Dan di kanan tuh siapa dan? Belum, jangan pencar. Atas. Biar atas nih. Enggak terlalu tajam ya nangkapnya. Enggak. Gimana cek? Ini kan banget. Dan jauh nih. Jadi aku mikir tuh kayak seperti suara monster gitu. Masuk ke dalam dulu. Apa Red? Lari deh ini. Lari ya. Jangan masuk dan sini aja dan. Wah, kamu gila tadi. Jangan masuk ya. Semut lagi, semut anu ketiki. Oi. Rapat. Rapat dan. Sini dan rapat semuanya rapat. Rapat. Jangan tapi anu. Lebih jauh. Rapat dan. Sini dan. Rapat. Samut. Oh, samut ini ketiki ini. Ih, samut ya. Samut padas. Center ke belakang dan. Center ke belakang dan. Waduh, api. Hah? Udah itu orang muncul dan ada yang muncul. Nanti enggak. Iya. Nah, ya sudah. Kasih deh. Tadi kurang ketinggal ini. Dasar Anu muncul di atas. Dan kayaknya harus. awas lah kalau anu kan yang di belakang. Orang terus kan. Apa? Coba lampu terangi ke sini. Salah. Kayak ada orang. Makanya aku dari tadi sendirian ke sini terus. Ngecek belakang kami bahaya juga belakang. Kalau kena bokong kil.
Kita dapat apa tadi barusan? Dapat apa tadi, An? Pisau ya? Ading. Pisau ya? Ading. Takar. Jadi gimana, Cuk? Wah, ini bener-bener ngeri, coy. Dan parah banget sih. Jadi kita barusan menemukan jejak. Ini baru nih. Tadi nggak ada nih. Cuma di situ aja. Lihat nah, kalau nggak ada cahaya dia. Lawas. Suara. Cop. Oke, ini kita bener-bener panik ya. Untung aku tadi sempat hubungin kalian. Padahal kalian lagi posisi Amin cuy. turnamen. Parah sih ini, parah banget cuy. Ini tadi kita nemukan jejaknya tapi agak sudah lama sih. Kayak jejak anak kecil yang sedang membawa anjing. Tapi nggak mungkin sih. Tapi nggak mungkin dengan suara yang aku dengar tadi, Sen. Ini kan? Di arah sana. Tuh arah sana tuh, arah pintu gerbang portal yang tadi. Dan anehnya nggak ada jalan masuk dia, ini jalan keluar. Iya, kalau ada jejak kan biasanya ada jalan masuk kan? Iya. Ini arah keluar semua. Arah keluar semua. Dari hutan. Dari hutan kan? Iya. Jejaknya kayak anak kecil. Bawa anjing juga dia nih. Bawa anjing. Coba cerot sini. Tuh. Gak ada arah masuk kan? Nggak ada. Dia bawa anjing dan jejaknya kecil nih. Bentar. Kuku cuy. Kuku bukan? Kuku kan? Kuku ya? Oh iya. Ini anak kecil nih, bawa anjing. Yuk, gimana nih guys? Kita bakal nunggu aja gimana? Kita bakal tunggu ya. Oke, gimana Dan? Oke guys, that's all for today. Hopefully you like this video. Jadi hari ini aku bakal bikin part 2-nya sama Cup Sword. Dan untuk memastikan di lokasi tersebut itu benarkah hewan ataukah itu manusia. Siapa tahu di dalam ada pondok atau ada apapun di dalam hutan tersebut. Jadi sore ini aku bakal tim Cup Sword bakal Masuk ke dalam. explore masuk ke hutannya langsung. Oke guys, that's all. Keep healthy and peace.